kilkadziesiąt osób obejrzało jubileuszowy koncert zespołów Siedliczanki, Barwinek, Choćta, Donos i Zorza działających przy Gminnym Ośrodku Kultury w Białej Podlaskiej. Impreza odbyła się na terenie Europejskiego Centrum Kształcenia i Wychowania OHP w Roskoszy. 35-lecie zespołu Siedliczanki oraz 30-latków, jakbym tak powiedział, 3 zespoły 10-letnie, Zorza Ścicibora Dużego, Barwinek ze Styżyńca i zespół Choćta do nas. Chcemy pokazać to, co już zginęło albo zaginąć miało za moment, i pielęgnujemy te wszystkie pieśni, które były kiedyś ludowe, wiejskie, teraz odchodzą pomału w zapomnienie, i my to chcemy wskrzesić. Gminny Ośrodek Kultury już od lat kultywuje tradycje ludowe i starannie je pielęgnuje. Śpiewaj głosem, śpiewaj sercem, śpiewaj ustami i śpiewaj swoim życiem. To mogę zacytować, bo tak śpiewają nasze zespoły. A wyjątkowe to jubileusze, bo 35 lat na scenie i Teatru Ludowego, i Teatru Warszawskich Scen, tak jak to zespół z Sitnika. I dziesiątki naszych zespołów, które no nie tak dawno powstały, ale to już 10 lat, bo WOK istnieje 19, funkcjonuje 19 lat. Także ten pierwszy zespół Sitnika to od lat 50. Bardzo prężnie działał w swojej społeczności lokalnej. Proszę sobie wyobrazić, to jest niesamowite, bo jest z nami dziewczyna, bo my się tak nazywamy w zespołach, która 35 lat jest, zakładała ten zespół, układała teksty, zbierała teksty dla tego zespołu i przekazywała dalej. Jubileuszowe koncerty zespołów były przeplatane humorystycznymi przedstawieniami obrzędowymi, a więc dobrej zabawy nie brakowało.